Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hambai ya phaiphi ou. Tini yo khe sa 26 Roibar, bosi 2024 chung souhphai thanngphi ha. Tini yo kautma chung salai ye khnalai nma joto no siri ya nma le bo se, keha ni bihih bai tre keha ni bihih bsai tuikhaihlai ye khaih thanngmo ni no se sisa joto no nuhnai sinai de tong hing ye sa siri chumo ni kautma bai. Hing khe sa phrunglaimo ni kautma se abo le tma sing khe lai thanngnai yo, Sujit Kumar hing ye nai bai, Sumanti hing ye nai. Sujit Kumar pho bihih nang, bsa nang, hing khe Gosiram para ni, hing khe Sumanti hing ye nai pho bihih nang, bsa nang, bsai nang, bsa nang se abo se. Lai thanngnai salchi skuhma wo brao tuikhaihlai thanng no ha, tuikhaihlai thanng dei no ha, jang, Sumanti pho no nouh kroi thanng ha, hing khe Sujit, takhu Sujit pho no nouh kroi thanng ha khe ye, taoh wo bro tong pho si ya, are khe ong thanng ba ye tuikhaihlai thanng ni hing no brao no ma choung ha, hing khe jang sai jang sai no pho no chung phone ye sunglai ni ha, tuikhaihlai thanng hing no brao le sa ye tong ba ye, nrao tini yo nrao kenoi je thing yo tong pho, nrao ni bihih, nrao ni bsai no siri ye, uang khe kaohlai nai dong ha, ong khe lalai thanng nai dong ha, uchih janjan, bihih janjan bsai de laphi nai ha. Mungha bo buju aju kroi khe taoh wo ong ye tong ba ye, bihih song jang takhu Sujit ni bihih pho no uana tong ou, ong khe jang Sumanti ni, chini mkhuiyouh Sumanti ni bsai pho no uana ye tong ou. Buktui tong pho si ya, khaih thanng ni pho si ya, kma thanng ni pho si ya, khupor mai ya ong thanng mi hing ye, maiphi khupor chung no sa di yagphi ba ye joto no sa ye ma khnari phi song ha. Hing khe bo ni loge loge wo ang tre the samchumo tongphi ou, ong khe abo se skang wo bo ni kautma wo Anando Police Station no GD entry pho no khe ha, FIR so le khe ya pho, abo dei khe, taoh wo je nuhnai le siri ya nai hing ye no kmam dei pho no ongphi ou, ong khe tuikhaihlai thanng pho no ongphi ou khe thika ni khe taoh wo ong ye tong ou, aro ba ye kma pho thanng, kma mi pho ong tongmai ou, ong khe tuikhaihlai thanng pho no ong tongmai ou, je jama ongphi pho, khupor no siri ha sing khe nrao je thing tong pho, ain dustur para muising hing ye tongpai ba, aro ba ye jobori ain no mani ya, ya mani khe ye tuikhaihlai thanng mung nang pho, nrao lalai thanngnai khe su de lalai thanngnai ha, tuikhaihlai ya, kma de tong ha ong mi sing khe ba le para rao no khupor nrao je thing tong pho siri ha sing khe, ong khe je nuhnai rao pho no bo no khupor siri ha sing khe betha khe hamnai pho no ma choung khe, the thai ni bo ni loge wo sa mchumo le bo se, ta skal wo chini Bru ni society yo betha khe ye tre keha ni bihih bai tre keha ni bsai jama tuikhaihlai thanng mi, are khe ong thanng mi hingmo betha khe taoh wo chung khnanai tong ou. Ang nijer pho bo social media, YouTube channel dei rao wo sanai mchu ya, ang khe khnamchu ya pho no gbangma nai hing choung ye san pho no mchu ya, are hing pho ang samchu saya pho no youh ya, ma ong mi sing khe bodei ma se taoh skal wo chini society, chini jati ma sa wo ong sa ye phaimo ong mi. Abo le tma hai sing khe tini yo, ake phuh wo pho bo chini social media, tini YouTube channel, internet baihkhouh ya khosning pho chini Bru jati yo keha ni bihih bai tre keha ni bsai, abo dei ma gbangma no khna khna, are hing pho aro phuh khe internet ni somoi ya ong ba ye, je thing zaga onglai tong pho chung khupor mailai ya, ong khe si pho no silai ya. Hing khe taoh skal khe ba le je thing zaga wo onglai pho chung sra khe WhatsApp dei khe viral thanng ou, YouTube dei khe chung nuh ye thanng ong ba ye, chung chini jati yo jobori being slái bara, bojama keha ni bihih bai keha ni bsai, bodei khe tuikhaihlai thanngmo, lalai thanngmo jama betha khe taoh khe khnamo bang ye, chini jati yo society uang khe skang khlai nosto ongkuh khna dong hing ye chung ma chounglaimo rao pho no tong ou. Ang are khe chrai dei khe pho, pho ha, isap choung ye khe nai mi. Skang ni slái pho taoh skang no sa bang le bang kuh thanng nang nai pho no ma choung ha, ma mi sing khe bo social media, tini WhatsApp, Facebook, mobile phone bo baihkhouhmo ni ching ye, chini Bru wo tini keha ni bsai bai tre keha ni bihih, abo dei khe hamalai ye, lalai ye, kaohlai ye, khaih ye thanngmo jama betha khe taoh wo chini thing yo bang thanng ha. Khna phi khe bihih khaih thanng mi, khna khe bihih khaih thanng mi, bangmo sing yo bihih tre de no la thanng mi hingmo jama betha khe taoh wo chini Bru jati ni bsing yo khnanaima betha khe bang ye thanngmo rao. Jati dei yo khe pho no betha lachi song khe pho no ma tongphi ou, hing khe chini Bru jati yo broi rao ni, chla rao ni slái broi rao wo tini tong ni rung yagmo betha khe uang uang khe simai dei khe no ma tongphi ou. Abo sahka wo ta skal wo chini, chung si ou, ake phuh le tangchá pho para wo, tangchá pho para wo, kaohlai pho para wo, kaohlai ya pho para wo, taoh khe are ya. Sisa kaohlai khe company re thanngnai, sisa bsai bai kau khelai khe company re thanngma abo no thethai tong ye thanng baoh wo. Chini Bru jati ni khe betha khe nosto ong naima, nosto ongmo hawang taoh wo ong ye tong khna hing ye ang ma choung ou. Aro bai ye taoh wo bo ang sa thanngmo, le company yo brao pho no khaih thanng hai pho khnaphi ou, mungha se sisouh si ya buktui tong hai pho se, are khe ye ong thanng mi. Taoh khe khaihthai se kaham tong thanng mi. Tuikhaihlai pho ha, keha ni bihih bai tre keha ni bsai lalai thanng pho ha, khaihthai kaham tong phi no taoh khe. Are khe so se khaihpai khaihpai ye ong ye thanng ha. Aro bai ye ang samchumo le bo se. Tini yo keha ni bihih bai keha ni bsai pho ake sing pho lalai sa ye phai ou, are pho bangmo sing le bo jama le, ksungha ni thanng yo le gbang gothe ya. Sihkhla phangsni, chla pho sihkhla, broi pho sihkhla khe nailai ye kaham khe lalaimo pho se. Jobori nouhsingkhor wahala le phehlai yo gulma ong khe tongmo ni bsai ro, keha ni bihih kcham bai keha ni bsai kcham lalaimo jama rao le jobori, nouhsingkhor kaham ongma hawang betha khe kraohma khe ma tong ou. Aro bai ye, bodei ma no mthaoh le nai le brekhe mthaoh le nai pho no sa ye no lamai ya. Tini janja ni khaphang wo se aro bai ye, keha ma ang samsing sa khala naima, khalmai khe hamnai hingma choungmo rao khe. Tini yo social media wo chung nuhmo brouh, abo dei ma no chung tikna betha khe ong na, chla ongnai pho no, chung YouTube wo nuhmo, Facebook wo nuhmo, broi kaham kaham khe chung nuhmo rao, abo drao broi broi la hampai ya. Are photo ong bai ye ham tongmai ou. Are video edit ong tong bai ye, abo nung, Facebook wo nuhmo broi ham pho tong, ham ya pho nung nuh tongmai ou. Abo dei no broi rao pho nung abo Facebook wo nuhmo chla, nung chla kaham khe nini bsai slái chla kaham khe nung nuhmo, nini bihih slái nung broi kaham khe nuhmo rao pho broi broi le hamya pho nung tongmai ou. Abo dei ma bai se chini chungbu sa sa social media bai se tong ou. Sa sa chla phongthou, broi phongthou, aisa bi khe Facebook, aisa bi khe YouTube, aisa bi khe mobile bai se chung mailai tha ha. Aro bai ye chung sning ya phaing ya pho no Facebook ching sninglai ha, nuhlai ha. Abo dei khe ye, number mailai ha, abo dei man ching ye krunglai ha ongmo bai. Ke sasaoh ni bihih slái tre keha ni bihih no ham ye nuhmo bai, abo dei no kha mailai ha. Mungha sisouh ya baoh si ya khe chung onglai ha. Ong khe, abo dei khe no chla rao pho ar no onglai ye, taoh khe srah khe, bo social media dei sa krunglaimo bai se, tuikhaihlai thanng nai pho kláimang thanng ha. He abo no chung kláimangmo ni loge wo chung uaingsouh nai nangmo le tma hing sing khe, chini bsa mtoi nung bihih ongnai pho nung bsai no bera khaih thanng pho, bsai ongnai pho nung bsa no bihih no bera khaih thanng pho, nini bsa rao jang pho jang pho tongpai ou. Abo rao le brekhe ongphi nai, abo rao no le sbo nai ye palao nai, sbo tori nai. Bo mma gboi no bsa ha, kaham khe palao mai ya ong tongmo wo mpha ktoi, mma ktoi le kaham khe le palao mai ya, aro bai ye society tre nosto ong naima se, aro bai ye chung betha khe ye, choung snam nai nang ou chini Bru jati yo, bodei ma khe ye social media souhphai ye, chini jati yo bihih bsai nouhsingkhor betha khe nosto ongmo. Aro ni social media no nung tang ni rung khe, nini khe ye gian kaham kaham ma, nini khe nouhsingkhor kaham nung banang bai ma se. Nung tang ni rung ya khe, je jang nung mai sana hai sing khe, nouhsingkhor harai le naima, nouhsingkhor nosto naima, nouhsingkhor huru muru ong thanng naima se ong ye tong bai ye. Tini bo social media ni dei khe se bangma sing le ongmai mi. Ake phung dei khe malai ye, bsaoh bai bsaoh malai ye, tuikhaihlai thanngnai, kauma salai tuikhaihlai thanngnai sing khe, bangma sing brouh le tuikhaih mai ya, bangma sing brouh le tre keha ni bihih no pho mai se ya pho no ongmai ou. Are hing pho, taoh khe social media ni jug ong tong bai ye se bodei khe chini thing yo betha khe kláiphai khna hing ye ang tini joto no sa ye, ma khnari khe msang khe joto chung sipaimo no, aro bai ye betha khe khala nang ou. chini jati yo society nosto ongmo, chung snamnai ongnai se nang tong ha, tini yo nosto khenai le bang ha ong ba ye, nung snamnai yo ongmai nai de, abo no se chung joto phaing thing le rnai joto no palma sing sa khakchang ha.